Dalam video kali ini saya akan membahas Rafael KNP Trans yang mengalami insiden dengan HR087 Waradana. Rafael KNP Trans ini diperbaiki di garasi Kudus. Berikut videonya. Di depan saya ini sudah ada PO Rafael KNP Trans, unit yang laka dengan Haryanto HR087 Waradana. Sekarang unitnya ini di repair di garasi Kembal Kulon, Jati Kudus. Unit ini dulunya berbodi Jetbus HD X Suburjaya, kemudian dirombak menjadi Jetbus 13 HDD di Putra Pelangi, Tegal. Di sini berkode RKNP-02. Ini merupakan armada Rafael KNP Trans yang kedua. Di sini yang menarik ada stiker PT Rafael KNP Wijaya. Ya, sekarang ini tidak hanya nama PO saja yang dicantumkan di bodinya, tetapi harus nama PT-nya juga sesuai peraturan dari pemerintah terkait. Harus mencantumkan nama PT di bodi busnya. Inilah tampak belakang dari bis Rafael KNP Trans. Ada stiker Jetbus 13 HDD, stiker pariwisata. Ini ada juga Rafael KNP Trans. Ada stiker RB7672. Sepertinya ini stiker yang dibuat untuk uji kir ini. Dan walaupun rombaan tetap ada emblem Adiputronya. Nah, ini di belakang ada juga stiker yang bisa memantulkan cahaya di kegelapan. Ini juga salah satu peraturan dari kementerian terkait, harus memasang stiker seperti ini supaya kalau misal lampu-lampu mati, stiker ini yang bisa memantulkan cahaya di kegelapan. Untuk plat E7602PB ini plat dari Kabupaten Indramayu. Ini sebelumnya pakai plat Rembang karena bekas Suburjaya, tapi sekarang sudah dimutasi jadi plat Indramayu E7602PB. Inilah lampu belakang dari bis Rafael KNP Trans, memakai lampu Jetbus 3. Dan ini dia muffler dari bis Rafael KNP Trans, seperti mobil-mobil balap bentuknya. Nah, yang tidak mirip di sini adalah bagian kisi-kisi mesin belakang samping sebelah sini. Harusnya untuk bodi HDD kisi-kisi mesin sebelah sini jumlahnya 2, bukan 3. Untuk sasisnya sendiri, unit ini masih menggunakan sasis Hino R260 leaf spring. Jadi masih menggunakan sasis Hino R260 dan suspensinya masih leaf spring.
Ini ada nomor telepon untuk reservasi wisata. Monggo dihubungi kalau berminat berwisata dengan bis Rafael KNP Trans. Nomornya ada di sini. Nah ini ada kepet bertulis kin-kin. Entah artinya apa ini. Kepet bertulis kin-kin. Nah ini ada air intake berada di sebelah kanan bodi bus. Sebagai ciri khas kalau Hino R260 itu air intake-nya ada di sebelah kanan, bagian kanan belakang. Nah di bagian samping ada juga stiker yang bisa memantulkan cahaya di malam hari. Bagian sampingnya juga ada stiker yang bisa memantulkan cahaya di malam hari. Ada 4 stiker di bagian samping. Ini juga di kacanya ada stiker Wonderful Indonesia, ada stiker Luxury Bus, dan ada stiker bus pariwisata di sana. Nah ini bagian depan dari bis Rafael KNP Trans. Ini sedang pasang kaca bawah. Di bagian samping ada stiker Rafael KNP Trans beserta nama PT-nya, yaitu PT Rafael KNP Wijaya. Di bagian bagasi sini juga ada stiker New Super High Deck 3 Plus, tapi ini bodinya Jetbus 3 Plus HGD, perlombaan Putra Pelangi Tegal. Nah ini dia ciri khas dari Hino R260 itu, baut velgnya ada 8. Ini ada emblem Royal Coat SE. Emblem Royal Coat SE ini menandakan bahwa bodi tersebut lebih tebal daripada bodi Royal Coat E. Jadi pas kejadian Rafael KNP Trans dengan Daryanto HR87 Waradana itu, Rafael KNP Trans-nya rusak di bagian kaca bawah, sama spion kiri rusak dan topi sedikit rusak, dan ini sedang diperbaiki.